Сэмэн Тумат Ырыа Тумул Үһүйээн номоххо олоҕурбут кэпсээн Дьэ, ырыаһыт киһи ыллаахтыыра үһү ээ, санаата табыллан, күөмэйэ чөллөрүйэн, көтөҕүллэн ыллаатаҕына, хаҥас диэки турар иһит-хомуос көҕүйэн бииргэ ыллаһан лыҥкыныыра, оннооҕор үөһэттэн түһэн сэҥээрэн «ноо» дииллэр үһү. Далан ырыаһыт туһунан номох Чурапчы эбэтин улуу тумулларыттан саамай сүдүлэрэ Ырыа Тумул. Бу бэрт дьикти аат кимтэн киниэхэ иҥэриллибитин, туох майгыны-сигилини кытары сэдиптээҕин киммит билиэ буоллаҕай? Бу кэрэ көстүүлээх, дэхси хонуулаах кырдалга дьон-сэргэ сөбүлээн, таптаан олохсуйар, бу диэкилэри Ырыа Тумул ыалларынан ааттыыллар. Намыын да намыын, уйаҕас да уйаҕас түптэ буруотунуу сүрэҕи-быары минньигэстик сайа охсон киирэр ураты сырдык толооно бу тумулга түһэн турарга дылы буолааччы. Чурапчы эбэтин көҕөрүмтүйэн көстөр эймэлэс долгуннарын уһугуннарбыт сарсыардааҥҥы сиккиэр чэбдик тыынын кууспутунан күн барахсан тэмтэйэ ойон тахсар. Айылҕа маанылаах кырдала бу кэмҥэ олус диэн тупсар. Чурапчы дьоно-сэргэтэ үөрүүлээх-көтүүлээх даҕаны, ардыгар кутурҕаннаах даҕаны түгэннэрин ырыа тумулу кытары сибээстииллэр. Кини томтойор саалыттан Чурапчы эбэтин кэтит иэнин, улуу тумулларын уҥуор-маҥаар көрөн эрэ турдахтарына санаалара нус-хас буолара. Мин баҕар өлүөҕүм, оччоҕо да күлүгүм бу тумул үрдүнэн хаамыаҕа, кэлиэҥ дуо, кэтиэҥ дуо эн миигин Көмүһүм, хайдах эн таптыырыҥ ааһыаҕай? Төһөлөөх элбэх эдэркээн сүрэхтэр үйэлээх кистэллэрин иҥэринэн, билэн-көрөн турара буолуой, оччоттон баччаҕа диэри ырыа тумул. Ол дьонтон биирдэстэрэ поэт Дьон Дьаҥылы аҕа дойдутун өстөөхтөртөн көмүскэһэ барар күнүн түүнүгэр «Тумулбар мин баарбын, эйиигин көрсүһэр тулаайах хатыҥым анныгар» диэн туран ыллаан, ытаан аастаҕа. Маннааҕы кырдьаҕастартан биир суол үһүйээн номоҕу истэн турардаахпын. Былыргы дьыллар быдан мындааларыгар, урукку сыллар улаҕалаах уорҕаларыгар, күрэммит күннэр кэтэх өттүлэригэр биир сааскы кэмҥэ диэххэ дуу, умайар уот кураан буолар чинчитэ биллэн, Чурапчы дьонун-сэргэтин аҕа баһылыктарын санааларын аймаабыт, Сылгы сүөһү кыайан хаһан аһаабат кыһарҕаны кыһайан, кур от сыыстаахтарын сиэтэн туран ип-иэҕэҥнэс буолбуттарын тоҕус сорунан хара сиргэ үктэннэрбиттэр. Ол үлүгэрдээх халыҥ хаар анныттан сир кырса сиигирэн көрбөккө хатырбыт киһи уоһун курдук хайыта ыстаммыт. Билиҥҥинэн эттэххэ, сааскы Ньукуолун күнүн сардаҥата сандаарчы тыган тахсыаҕар диэритин от-мас көҕөрөн көрбөккө хараара өһөн турбут. Эбиитин кыһайбыт курдук күүстээх буркуннар таҥнары дапсыйбыттар, бэл диэтэр эбэ улуу курааны биттэнэн уута-хаара тардан, мууһун көтөхпөккө ууллубут, сорох сирдэринэн балыга атан тахсыбыт. Бар дьон бу сарсыардан амылҕан удаҕан сүдүтүн киллэринэн, айыы хаан бодотун ылынан тумус быстар хааһын үрдүгэр кутаа уоту күөдьүтэн, өбүгэ саҕаттан тутуһуллар сиэри-туму толороору тэринэн эрэрин көрбүттэр. Кыһалҕаҕа ылларбыт, кураан кэлэриттэн дьиксиммит дьон-сэргэ дьэ һуу гына тыыммыттар. Инчэҕэй эттээх тулуйбат иэдээнэ илэ-чахчы эргийэн эрэриттэн, сут-кураан ылтаһын ытыһа сулбу-халбы тутан солбулҕаҥҥа кубулутар, ииппит сүөһүбүтүн имири сотор алдьархайа ааҥнаан эрэриттэн бүтэй бэйэлээхтик бүгэн олорбутум уурайан, алтан чуон аан айахпын атытан айаарар, Күн көнтөһүн былдьаһан күндү көмүс күөмэйбин көбүөхтэтэн көрөр, саргы дьаалы тардыһар сору-муҥу үтэйсэр күнүм күһэйдэҕэ баҕас тугун түргэнэй. Этим сааһа аһылыннаҕа, эдэр тылым иччилэннэҕэ тугун баҕас дьулаанай. Айыы хаан улууһуттан айыҥат хаан тардыһыытын туомун толорор түгэним илэ-чахчы кэллэ эбээт. Биһиги даҕаны бастыҥ барҕа санаабыт Сабаҕалыырын тухары сайдам сайаҕас тылбытынан уран намчы оҥоруулаах, устар ууну сомоҕолуур, урааҥхай эрдэхтэн ылыннарыылаах ийэ тылбыт этэр илбиһин иҥэриммит дьоннор этибит эбээт. Иччилээх тыллаахтарбыт имэҥи иҥэриммиттэрэ. Уран тыллаахтарбыт уһун тускул тыыннаабыттара, хааннаах далай ытыстарынан хатан хараҥаны халбарыталлара, хомуһуннаах илгэ тылларынан хаппыт маһы көҕөрдөн самныбат саргылыыллара, сорсуйбат соргулууллара, күлүбүрүү умайан күөс анныттан күөдьүйбүт чаадай, алтан кыччаанай тойон эһэм, тугу этэрбин истэн сэргээ, көрөн бүдүлэ. Диэт, Намылҕан утаҕын көйөрбө кымыһы бадаайа хамыйаҕынан күөгэччи баһан ылан кутааҕы ыһан күдээритэр. Онуоха аал уота дьэ тугу этэрин иһиттэҕим диэбиттии күлэ-сала өрө күлүбүрүү түһэр. Этэр, саҥарар тылын уйулҕаныгар тартарбыт намылҕан утаҕын барахсан икки иэдэһинэн хараҕын уута таҥнары саккырыы олорон иэйэр-куойар. Охтон баран армастаах орто туруу бараан дойдубун томторҕолоох тойон сэргэнин бэлиэтээбит тоҕус томторҕолоох сиэллээх тойон айабынан айыы күүстэрин айах туппут анатыылаах эбит буоллахпытына, ойдубат быстыбат сүдү хаан оҥоруубут кэскилэ аны даҕаны түһүлгэбит диэки тардар эбит буоллаҕына, күөх мутукча синньэ анньан көрө илик, кэрии бараан киҥкинэс сис тыаларбын, алгыс куттаах аҥаат-муҥаат алаастарбын, Тыһы кырынаас тыыран ааһар аатахса биллибэт аҥай-муой төбүрүөн үрэхтэрбэр үрүччэ уутун киллэрэн үөрдэ-көтүтэ көмүөл күүскүн көҥүл босхо көччүтэн көрдөр дуу үс күн устата үрүҥ тунах сыыйыллара быраллаах ардаҕынан алгыстаах санаабын аҕаан кулудаа ааттаһар да ахсааннаах көрдөһөр да күттүөннээх бар дьонум тыынын уһатарга бар дьонум саргытын улаатыннарарга алтан баҕах сэргэ аргыстаах айыы хаан төрүттэрэ этигэн тыллаан номоҕон тойуктаан намылҕан удаҕан буоллун диэннэр аһыныгас санаалаан көхсүбүттэн тэһииннээн айбыттара мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо диэммин аймах билэ дьонум туһугар хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан сүһүөхтээх бэйэм бокуйан нөрүөн нөргүйэн үгэн сүктэн эрэбин бырдьа бытык кыырык түһүллэх күндүл чаҕаан Хатан суотуйа, ылгын эрбийэ, хатан тэмиэрийэ тойон эһэм аһаа, сиэ, мичик аллай диэт, намылҕын туһан барахсан бар дьонум туһа диэн сирэйэ-хараҕа уоттанан туран аал уотугар бадаайа хамыйаҕынан көйөрбө кымыһыттан баһан ылан иккис төгүлүн ыһан күдээритэр. Онуоха аал уот эмиэ өрө күлүбүрүү түһэр. Бу кэмҥэ кыырпах былыт өтөр-наар сыстан көрбөтөх халлааныгар Эмискэ ой былыт баар буолар. Көрөн турдахтарына былыт тэнийдэр тэнийэн, ыаһыра харааран, күлүгүрэ ыараан, саба халыйан киирэн барар, ардах түһэр сибикитэ биллэр. Этэр куойар тылын ылыннарыахча буолбут намылҕан удаҕан санаата көтөҕүллэн быыһал абырал буолар сүдү күүс түмүллэн эрэриттэн эр ылан, көстүбэккэ көҕүтэр күн сирин көҥүл күүстэрэ кыһалҕаҕа кыпчарый кыпчыйтарбыт, эрэйгэ эриллибит эдьиийгит намылҕан удаҕан тылын быһа бааччылынар барҕа санааҕыт илгэлээх имэҥнээх иэйэхсит эдьиийбиниин эҥээрдэһэн эргиллэн эрэриттэн санаам оноом көнньүөрдэ. Сүдү үөрүүттэн сүрэххим көптө, ол да иһин орто туруу бараан дойду оҥоһуулаах соргутугар эрэнэрим Итэҕэйэрим оччо этэ, сыыспатах эбиппин, сыһыы-толоон тардыытынан саргы-дьаалы салаллан эрэр курдук, доҕоттоор, үйэлээх сааспар үҥпүт-сүкпүт барҕа бастыҥ аал уотум, бырдьа бытык кыырык түһүмэх, күндүл чаҕаан хатан суотуйа, ылгын эрбийэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэм, аһаа, сиэ, мичик аллай. Удаҕан киһи барахсан дьол-соргу сибикитэ илэ-чахчы таайан сатыылаан эрэриттэн үөрэн-көтөн туран көйөрбө кымыһыттан бадаайа хамыйаҕынан баһан ылан үһүс төгүлүн ыһан күдээритэр. Онуоха аал уота дьэ кырдьык оннук диэбиттии күндээрэ сандаара өрө күлүбүрүү түһэр. Намылҕан удаҕан көрдөспүтүн курдук үс күннээх түүн устата аҕырымнаан көрбөккө абыраллаах ардаах көмүс утахтара сыыйылла тохтоллор. Сир-дойду кэтит киэлитэ тыын ылан торҕо күөҕүнэн доргуччу көрбүт. Кэрии тыаларга кэҕэ кыыл өрөөн көрбөккө чоргуйбут. Халаан, халыан бэйэлээх мас атахтаах угут уута кэлэн, өтөрүнэн нүөлсүйбэтэх от үрэхтэр күллүгүрүү-халлыгырыы, барылыы-курулуу сүүрдүбүттэр. Хор, ол үлүгэр күүстээх ардахха симириктээн, умуллан өһөн хаалбакка, намылхан удаҕан күөдьүппүт кутаата үс күннээх түүн күлүбүрүү умайа сандаара күндээрэ турбут. Улуу удаҕан дөрүн-дөрүн уохтаах кымыһыттан кутан биэрэн испитэ үһү. Ол кэмтэн ыла бар дьон удьуор хаантан айдарыылаах намылҕан удаҕан улуу дьоҕурунан, ылыннарыылаах тылын көмөтүнэн аата суох алдьархайтан, түгэҕэ көстүбэт иэдээнтэн мүччү түһэн быыһаммыттарын бэлиэтигэр кытыйалаах саламааттаан, саламааттан аал уоттарыгар кутан, Көйөрбө кымыстаах тоҕус томторҕолоох сиэллээх тойон айах үрдүн улуу удаҕаҥҥа охторторон туран, удьуор хаантан айдарыылаах улуу намылҕан удаҕан эдьиийбит, илгэ тыынын илэ-чахчы эргиппит, самныбат соргубутун салайбыт, үөһээ дойду үтүргэннээх иэдээниттэн быыһал-абырал тыына иҥмит былаайаххынан күөйэ көтөн, өрө охсон, өрүһүйэн ылан, өрөгөйбүтүн үрдэппит бэлиэҕэр бу күнтэн ыла бу тумул ырыа тумул диэн буоллун. Саха тыллаах баарын тухары саната, өйдөтө турдун. Күн сирин биир улууһун дьоно курдар-хатарар кураан кут күүһүн үтүрүйбүт үөрүүлэрин бэлиэ Тээбит бэлиэ тумуллара ырыа тумул этэ диэн үйэ-саас тухары үтүө номох, кэрэ өйдөбүл, күүстээх санаа аргыа оҥоһуннар, оҥоһуннуннар. Уруй-айхал, уруй-тускул. Үс сахаҕа өйөбүл буолбут үтүө үгэспитин тэниппит бырдьа бытык, кыырык түһүмэх, күндүл чабаан Хатан суотуйа ылгын эрбийэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэм аһаа-сиэ мичикаллай диэн Намылҕан удаҕаҥҥа нөрүөн нөргүйэ барҕа махталларын биллэрэн түһүлгэ түһэрэн тэрийбиттэрэ үһү диэн буолар. Чурапчы сиригэр-уотугар сут-кураан суоһаатар эрэ өрүүтүн ити номоҕу бар дьонугар быыһал-абырал буолбут Намылҕан удаҕаны саныыбын. Ырыа тумул өссө биирдэ үһүйээн номоххо тиллибитин курдук уһуктаҥҥын, илгэлээх тыын эргитэн быйаҥнаах ардаҕынан ибиирэн биэрэр даҕаны буолбаккын ээ диэн иэйэн-куойан кэлиэхпин баҕарабын. Күн-дьыл хотоҕостуу субуллан ааһыа, Чурапчы сирин уотун нүөлсүтэр нэлэмэн кэрэ көстүүлээх алаастарын, торҕо күөҕүнэн чэлгитэр кэм кэрдии кэлиэҕэ. Оҕо-уруу тоҕуоруһа мустар сэргэлээх түһүлгэлэригэр дьону-сэргэни сөрүүн тыыннарыгар угуйа ыҥыран ыҥырар фонтаннар күндээрэ-сандаара тыгар кэмнэригэр баҕардар тиийиэхпит. Оччотугар мин даҕаны буолбатаҕым иһин ким эрэ ол соргулаах күннэргэ үтүмэн үгүс үйэлэр үтүө баҕа санааларын түмэн намылҕан удаҕан тыл күүһүнэн хорсун санаатынан олоҕу тыынныыр сүдү хомуһунан бар дьонун сут-кураан иэдээниттэн быыһаабыт түгэнэ баар этэ ээ диэн ахтан-санаан, ол улуу удаҕан өйдөбүлүгэр сылаас сымнаҕас тыллары этэн аһарыахтарын баҕарабын. Ийэ тылбыт ситимэ бу дьикти үһүйээн номох ааттыын даҕаны кэрэ, номоҕон, намылҕан удаҕан сүдү уобараһыттан өбүгэлэрбит тылы туттууларын ускуустубатын ийэ тыл барыны кыайар сырдык тыыныгар, сүдү күүһүгэр эрэллэрин үүнэр көлүөнэ дьоно илдьэ бара турдаллар үчүгэй этэ диэн санааттан бу үһүйээн номоҕу айдым. Ону саха тыллаахха саната өйдөтө туругура тур, ырыа тумул.